small amount of powder 就溶咗水就 form 一個 clear solution， 咁即係溶得香水噶啦。好啦 ，when this solution is mixed with potassium carbonate， 有個 white precipitate is formed。咁佢問呢個 powder 可以係啲乜嘢呢？好，咁第一potassium ion 呢 form 出嚟嘅 salt 一定溶香水噶嘛。咁所以咧呢啲 white precipitate 咧一定唔關 potassium ion 事嘅，咁關咩事呢？就一定關 carbonate 事啊。咁你就要知道咧乜嘢 carbonate 係 insoluble in water 嘅咁所以咧大家一定要分清楚邊一啲係 salt 係溶香水，邊一啲 salt 係 insoluble in water 嘅。嗱，如果我哋睇翻嗰啲 option 啦，咁我哋發覺 A 咧 sodium salt 咧一定錯嘅，因為 sodium salt 所有都係溶香水噶嘛。好啦 ，B 咧 calcium sulfate， 咦？咁有啲似喎，係咪？因為 calcium carbonate 咧係 insoluble in water 噶嘛。咁但係個問題就係咩呢？個問題就係嗰個 powder 係可以溶香水噶嘛。咁而 calcium sulfate 啫，大家知道所有 sulfate salt 都係溶香水嘅，除咗乜嘢呢？ calcium sulfate 咯、lead 2 sulfate 咯，同 barium sulfate 咯。嗱，所以 calcium sulfate 佢本身唔溶香水嘅，咁已經咧唔合格啦，因為佢根本唔溶得香水。雖然佢有 calcium ion。跟住之後咧 sodium hydroxide 就係講咗 sodium ion 一定唔會係啦。咁 D 咧 calcium hydroxide，嗱 calcium hydroxide 咧其實佢係 slightly soluble in water 嘅咁即係話咧佢係溶到啲啲嘅當然啦，佢個 solubility 唔係好高，但係都溶到啦咁溶咗之後佢咪會產生 calcium ion 咯，而呢個 calcium ion 咧佢就會同 carbonate ion 咧 form 一個 white precipitate 就係 calcium carbonate 啦。咁所以咧喺4個 option 裏邊咧只有 D 咧係一個 possible answer。